Фелен Лугар Олохтор Джану Алмаз промышленный гагар улилети болгом таки не гартурар. Сылата манна улилях болу кейнин ихинен итчаты анал иделер гевереттереллер. Сихли калер сюжека корин. Өлеңі барда сүйлбөйіз ұтчат, онтан еліңдаға түрдінші ұтчат екені делі ұстады өренен ғорна рабочай, ғырғатопшық, проходчық, стропальшық еделері бағылатылар. Мүшіленскі атты, нүшіленскі ағат өлелі әбітім, онша ғыл болды. Атақ бұл білігін, ғырғатопшығын өлелі әбітім, білігін машинист, промывочнық машин тұттардым. Тұл пока резерваға бар кетептірі. Видеоверен локторында, он стоптерінде адам. Промышленный скалды. Эдер ол аттан тендер, қайдақ бірәдікті ақты тұттан үйлерге, қайдақ жөндер хайдалары өн. Эдбақ кенекетті бесен, алсыян, опыт алыстаған. Анабры мастер акционерный тарелтаны кытта бейлгөлі ләхенге түхәрсілді бітсі біләхи бір сүрін пуынынан олықтау жону алмаз промышленный хагар үлелетей болар. Олы неттен орайон жағалтата үлелек болу кейнін кытта муниципальный программа ұлынан сылын айы үбілен өтчаты аналы делерге үреттерер. Бұл ирақта әңкендеттер оң кейі аны күхін үлағалар ұйықтақтыр алмаз аны бары. Оң кейі сайынғы үліға резервіға тұралдар, вакансия көрінің ағаны онына ұталық бұд. Үксі құлқанлары бұл шайынан барылар, белозистер балылар, проходчиттар балылар. Білейін, 2 кварталға әме үліғеттері білімден хидже бұд, 2 кварталға хүрбі кейіне ұйтақтақ бұд әме бұлаңы тұралдар. Бейхәні сылларға орион территориятығар бастық алмастақ сердері арайыға, сердетінен лөләуіт әхәлерін ұтымнатшылар. Бүгінгі өлән ұтчата еті көрдік промышленні сидетін қота бағылырға бәлем. Вера Ларионова, Сақа телевидениеті, өлән.